رمضان أقبل فالقلوب مريضة، والنور أمسى خافتا بكياني. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، خاتم الأنبياء والمرسلين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Хьалха сайга а деш, тӀаккха шуьга весет до ас баккъала Делах кхерарций, Дала муьтӀахь хиларций, АллахӀ Дела шех кхерчарций, дика хилчарций цхьаьна ву иза. Дала боху сийлахь долу Къуръан чохь: نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Хьехам бе, баккъала хьехамех ийман долуш болчу наха пайда оьцу. Дала вовшийн пайденна хила долуш цу хӀума хьаха а деш, цуьнан тӀаьхьа доцучарех дойла вай, Дала ша реза воцуш волу хӀуманна букъ тухучарех дойла вай. Алхьамдулиллах, алхьамдулиллах, алхьамдулиллах. Хастам АллахӀ Далла бу-кх. Дала ша кхоьллина хилла заман чохь, уггар еза заман чу вай дахарна. ХӀара мархи бутт тӀебогӀучу заман чохь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхаьънаш дохуш хилла хӀара мархи бутт тӀебогӀу аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ШаӀбан бутт, хӀара мархи буттара хьалхара бутт болабелчхьана шен деш долу доӀанехь: «Я АллахӀ, везан Дела, хӀара ШаӀбан баттах беркат де ахь тхуна, оцу Рамазан баттехь тхо даха ахь», бохуш, доӀанца кхайкхам беш хилла цо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀехь сахьабаш, цунна тӀехь баьхкина табиӀин, цунна тӀехь баьхкина Ӏелам нах даима мархи бутт тӀебогӀу заман чохь, ша оцу мархи батте вер вацара теша, везан Дела, оцу мархи баттехь тхо даха, бохуш, цуьнга сатуьйсуш хилла-кх цара. Сатийсар бахьана хӀун хилла те? И мархи бутт безар хилла-кх. И мархи бутт хӀунда безаш хилла? И мархи бутт чохь долуш долу беркат бахьана долуш безаш хилла-кх. Кхечу баттахь доцуш долу беркат оцу чохь долу дела, цуьнга сатуьйсуш хилла-кх. Тахана вайна хьалха дӀабаханарш диканаш берриге а оцу мархи батте сатуьйсуш хилла хилча, вайга массаьрга хаттар ду-кх, вай тийсиний оцу мархи батте са? Вай аьллий чохь, Делахь ма дика боху бу, тӀебогӀуш бу и мархи бутт, и мархи баттахь иштта, иштта хӀара хӀумаш дийр ду вай, и мархи баттахь хӀара Ӏибадат дийр ду вай. Везан Дела, оцу мархи батте ваккха ахь со, и мархи бутт тӀекхачале сан Ӏожалла ма е ахь, хӀокху шарахь сан Ӏожалла елахь, оцу мархи батта чохь е ахь со, тӀекхачале чекхваьлчий ма е ахь со бохуш, оцу мархи батте сатуьйсуш къамелаш вай багахула чохь дийлан, ца дийлан хатта дезаш ду вай. И дийла дезаш ду вай, чохь доьзал кечбан безаш бу вай, и мархи бутт тӀебогӀучу хенахь дуьйна дахьа, и тӀебогӀуш буй хууш, и сийлахь буй хууш, и беза буй хууш, и хьайна безий хууш, и хьуна безарца хьайн доьзална и безийта гӀерташ къахьоьгуш хила дезаш ду вай. ХӀунда аьлча инзара сийлахь бутт бу хӀара мархи бутт. ХӀара мархи бутт АллахӀ Дала вайна, вай маца дала, хьагдала а тӀебиллина бац. Дала вайгара лоьхуш дерг хӀара мархи бутт чохь вай диканехь совдовлар ду. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون, боху Дала Къуръан чохь. Ай, ийман диллина нах, ша мархи бутт парз бина тӀебиллина шуна, хьалха дӀабаханчарна тӀебиллина хиларх терра а, хӀунда тӀебиллина боху ша Дала, لعلكم تتقون, шу шена муьтӀахь хилийта, шу шех кхерийта, диканехь шу совдовлийта. Ӏалашо диканехь вай совдовлар ю хӀара мархи бутт чохь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна массо а хӀуманна тӀехь масал ду. كان النبي صلى الله عليه وسلم يجتهد في رمضان ما لا يجتهد في غيره. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мархи баттахь къахьоьгуш вара Ӏамал-Ӏибадатца, кхечу баттахь ца хьоьгучул къахьоьгуш вара иза. ХӀокху мархи баттахь. Мархи бутт чекхбала герга мел бу, кхин чӀогӀа сов волуш хилла иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шена расписание хӀоттийна, цу тӀехь къахьоьгуш хилла. Вай ду-кх тахана расписание хӀотто езаш. Вай тахана хӀораммо шен-шен хатта дезаш ду-кх, делахь и мархи бутт болабалале ша цхьа кечам биний теша, ле и мархи бутт болабелча вуне ша цхьа кечам биний теша, хӀун дийр ду ша аьлла. Вайна массарна а зеделла хила дезаш ду, вайна массарна а хууш ду. Стага цхьа хӀума хьесап деш хӀума дан волавелча, оцу ша хьесап деш долу хӀумане кхача гӀерташ къахьоьгу стага. Цуьнан атта ду иза. И цхьана хӀуманна хьесап дина, и дӀаволар, хӀара хӀума ша кхочуш дийр ду Дала мукъалахь тахана аьлла. И шен кхочуш дало, ца дало, иза денахь хуур ду цуьнан. Я кхин ша соввала везахь, ца везахь хуур ду цуьнан. Амма шу хьесап деш ца хилча, тӀаккха цуьнан хуур дац. Цундела хӀокху мархи баттахь ша деш хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадатана хьесап деш хила везаш ву стаг, бала хила безаш бу цунах мархи бутт беза хиларца. Вайна ма-хаъара, вай диканехь совдовла гӀерташ хилча, вай къахьега дезаш хилча, вай ялсамане даха гӀерташ хилча, вай дика Ӏамал ю-кх вайга е боху Дала. И дика Ӏамал вай йича йитоьуш ма дац, и дика Ӏамал вайгара къобал хила езаш ма яй. Оцу дика Ӏамал-Ӏибадата кханалерчу къематдийнахь терзан тӀехь каро езаш ю вайна иза. Оцу терзан тӀера нахана дӀа а яккха чекхъяла езаш яц вай иза. Вай хьехамашкахь даима дуьйцуш хезна ма ду вай, еш йолу Ӏамал-Ӏибадат терзан тӀе йилле, вай я дакъаза долу декъала хуьлу хаале хьесап хир долуш ду, нахана дӀаяла езарг дӀаяла езаш ю, хьан Ӏамалш ю цигахь дӀалур еш. Хьан уьш мел дукха хилахь, хьан дӀаяла езаш дукха хилахь, тӀаккха хьо вуьйш ма вай хӀумма йоцуш. Цундела хьуна буха йисса езар йолуш йолу Ӏамал езаш ю хьуна, хьан ларъе езаш ву хьо еш йолу Ӏамал. Царех ду мархи бутт болалуш шенахь, мархи бутт чу нагахь санна ша ваьллехь, башха хила яц, шен Ӏамал къобал ца хуьлуш долу хӀумнаш шегара дӀадаха дезаш ду. Цуьнгара Ӏамал къобал ца хуьлуш долу хӀумнаш хӀун ду? Уггар хьалхарниг, Дала мукъалахь кӀезиг хир бу уьш, делахь бу-кх уьш вайна юкъахь, ламаз ца деш болу нах. Ламаз ца деш волчуьнгара цхьа хӀума къобал деш дац. И къобал деш дац аьлла, марха ца кхобуьйтуш, цхьа хӀума ца деш, хьо керста ву аьлла, духатоха оьшуш дац иза. Ша деш долу диканаш дайта деза цуьнга, иштта дар бахьана долуш Дала мукъалахь ламаз долур ду цо. Амма хаа дезарг хӀун ду вайна, бух ламаз бу. Цхьаъ. ШозлагӀниг, цуьнан Ӏамал-Ӏибадат къобал ца хуьлуш, ле Ӏамал-Ӏибадатех цуьнан пайда ца хуьлуш долу хӀумнаш хӀун ду? Стаг оьгӀазвахар ду. Стаг оьгӀазвахар. «لا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق ثلاث», аьлла Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Бусалба стагана тӀехь ма дац кхаа денехь сов шен бусалба вешина оьгӀазвахана Ӏар аьлла. Вайн до оршот, еарий денахь Ӏамал-Ӏибадаташ хьалахьуш ю маликаш. И Ӏамал-Ӏибадаташ хьалахьучу денахь Дала олу аьлла: «أنظروا هذين حتى يصطلحا، أنظروا هذين حتى يصطلحا، أنظروا هذين حتى يصطلحا». Кхузза олу аьлла Дала. ОьгӀазвахана волу шина Ӏамалш Ӏадита хьал ма яшийна. Иша вовшийн къинтӀера валаза Ӏадита олу аьлла. ХӀинца вай оьрсийн маттахь аьлча замораживать еш ю-кх уьш. Совцош ю уьш. Хьалаоьцуш яц уьш. И ши стаг вовшийн оьгӀазвахана ши къинтӀера валлалц. ТӀаккха ойла е. А вай хӀуьттаре, со, ас, со, со мила ву, и мила ву, со мила ву бохуш, куралла бахьана долуш, вовшийн къинтӀера ца долуш Ӏаш ду вай. Бакъду, хӀо мархи баттахь вай гай мац еш хилча, вай хьаглуш хилча, вайна ял езаш хилча, хӀо мархи батта чуьра ара вай декъала хилла а долуш, вай довла лууш далахьа, тӀаккха вай охьатовӀа дезаш ду иза куралла. И кагван езаш ю вай и куралла. Вай къинтӀера довла дезаш ду, шен дуьхьа вала везаш ву иза, цуьнан дуьхьа вала везаш вац иза. Массо а хӀума Делан дуьхьа ду цуьнан иза. Шена пайденна а долуш, Делан дуьхьа. ШозлагӀниг, кхузлагӀниг, «لا يدخل الجنة قاطع رحم», аьлла Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Ялсамани чу гӀур вац аьлла гергарлонаш хедош верг. Мархи бутт тӀебеана заманчохь вайна хаа а хууш, массо а юьртахь, массо а даима вай дуьне кхоьллинчохь адам оьгӀаздоьдуш ду-кх. Уггар хала дерг хӀун ду? Цхьа семья чохь долуш долу хӀумаш ду-кх. Йиша-вешина, дена, нанна, ден-вешина, нен-вешина, хьан ден агӀо, хьан ненан агӀо уггар гергара гергарлонашций, оьгӀаз бахана, чу а ца боьлхуш, тӀе а ца боьлхуш нах бу вайна. Вай дуьненахь мархи бутт тӀехбалийта, мархи бутт тӀебаийта а мегар дац и хӀумаш долуш, амма бакъду мархи бутт тӀебеана баьлча, кхин хьалхе шегахь доьналла ца хилахь, хӀо мархи батта чохь доьналла хила дезаш ду. ХӀо мархи батта чохь доьналла хила дезаш ду, оцу хӀуманашна Ӏададитана шен гергарлонаш хӀитта деза. Шен гергарлонаш чукхайкха веза, ша дӀаваха веза. ХӀунда аьлча боккха болх бу хӀара мархи бутт. ХӀара мархи бутт АллахӀ Дала вайна атта хилийта 11 баттахь чул къаьстам белла бу хӀара бутт. 11 баттахь чул къаьстам белла бу хӀара 12-гӀа бутт. Къастар бахьана хӀун ду? АллахӀ Дала диканаш тӀеӀанош ду, вонаш дӀадоьхуш ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النيران وصفدت الشياطين». Мархи бутт тӀебеача, ялсаманин неӀарш дӀайоьллу, жоьжахатин неӀарш дӀачӀогӀу, шайтӀанаш буржалш туху дӀадоьхку. Массеран хаттар кхоллур ду-кх цунах, муха кхета веза аьлла. Ялсаманин неӀарш дӀаеллар, АллахӀ Дала хьуна ялсамани чу ваха лаьий, хьуна ялсамани чу ваха массо а агӀо АллахӀ Дала ниӀмат тӀеӀанийна хьо мархи батта чохь. Хаза нехан санна, хьоьга дика Ӏамал-Ӏибадат адамега дукха хьолехь дойтуш дерг гондахь болу нах бу. Хьан доттагӀе дика балахь хийла дика хӀумаш до, хьан доттагӀе вон балахь хийла вон хӀумаш до. Берриге нах дика хӀума деш хилча, ахьа дукха хьолехь дика хӀума до. Мархи баттахь вайна хаа а хууш, массарна беркат тӀеӀенаш ду вайна. Мархи баттахь вайна массарна хаа а хууш, вай кхечу хенахь чул дика белхаш беш бу вай. Ва мархи баттахь санна Ӏуьйра ламазе ца дахкалуш ду вай? Ва мархи баттахь санна пхьуьйра ламазе ца дахкалуш ду вай? Вайна гуш ма ду мархи баттахь долуш долу беркат. ХӀинца вайга доӀа де бохучу хенахь, малар молуш болчу наха мархи баттахь малар Ӏад ма дуьту. Дуккха а Ӏеса наха хӀо мархи баттахь шайн Ӏесалла Ӏадуьтуш ю. АлхьамдулиллахӀ, Делан къинхетам бу иза. Делан беркат ду иза. Цундела хьуна йиллина ю и ялсаманин неӀарш, и чу ваха атта ду хьуна, ял яккха атта ду хьуна. Жоьжахатин неӀарш дӀачӀех ю. Вон хӀума, тхан Ӏела стаг боху, масалан, цхьана куьпехь малар духкуш туька хилча, мархи бутт тӀебеаш ду, Ӏадатехь хӀинца вай ма-аллара, малар болчара шайн маларш охьадоьхку, хьан туька дӀачӀагӀа деза. Жоьжахати юккъе дӀачӀагӀа боху цо. ДӀачӀагӀа-кх иза, зулам долуш меттиг дӀаяьлла. Вон наха массо а шайн вонаш дукха болчара вонаш Ӏадитча, и вон шегахь Ӏадатехь хила-хила волуш волу стага, иза цу вониг Ӏадуьту. Ай, цуьнан жоьжахати чу воьдуш волу неӀ дӀачӀагӀйо йоккху цуьнан, гондахь цхьа а гӀо деш вац цуьнан. И санна собутыльникаш дитина ду, и санна Ӏеса берг, и санна хьарца лелаш берш сойца бу мархи баттахь, тӀаккха хӀокхунах саца ма дезий? Ай, жоьжахати чу боьдуш болу некъ бихкина бу цуьнан. ДӀачӀагӀуш бу иза. Делан къинхетам ма бай иза. Дала дӀайиллина ю и неӀарш ялсамане, Дала дӀачӀагӀйо и неӀарш жоьжахати тӀе. ШайтӀанаш буржалш тоьхна аьлла. ШайтӀанаша буржалш тоьхна, муха тоьхна ду царна буржалш? Буржалша наручникаш, кегийнаш кхетийта, куьйга ши куьг дӀадехкар ду-кх. Цара гумма ца дало аьлла. Мархи баттахь вониг ца долу, вониг Дала ма долий адамигара. ТӀаккха шайтӀанаша буржалш тоьхнарш вониг мичара долу аьлла хета. Ӏеламнаха боху, ши маьӀна дина цунна, маьӀнаш дуккха а дина цунна, делахь коьртахь дерг ши маьӀна ду царна хеташ дерг. Анди хьуьнарш долу шайтӀанаш дӀадоьхку аьлла цхьаболчара. Анди хьуьнарш шайтӀанашна юкъахь башхаллаш ю адамашна санна. Хьуьнарш анди дерш дӀадоьхку аьлла. Вукхара Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀадоьхку аьллий, дӀадоьхку шайтӀанаш аьлла. А вон муха деш ду адамо аьлча, «Инна нафса лааммаратун биссу», бах. Хьан са ду бах хьуна вон хӀума хьоьхуш ерг. Дера Къуръан аят ду иза. Къуръан аятехь АллахӀ Дала вай сино вайна вониг хьоьху аьлла. Ӏеламнаха ши Ӏасалла ю адамо лелош ерг. Цхьаъ шайтӀо хьо галвоккхуш ерг ю, шайтӀо хьо галваьккхинчул тӀаьхьа шолгӀаниг хьан сино хьуна марза а елла ахьа, хьуна хьоьхуш ерг ю аьлла. Нагахь санна стагана ша еш йолу Ӏесалла шегара ю, ле шайтӀанера ю хаа лууш валахьа, и Ӏасалла шена еза ца еза хьажа бах. Цо еза а езаш лелош йолу Ӏасалла ю цуьнгахь, и цуьнан шегара ю хьуна бах. ШайтӀа-м гена довлуш ду, эккхалуш ду. ШайтӀина гӀора чӀогӀа ца делла АллахӀ Дала. ШайтӀо васвас йо вайна. «АӀузу биллахӀи минаш шайтӀанир раджим», аьлча, гена долуш ду хьуна шайтӀа. Аятал-Курс дешча, гена долуш ду хьуна шайтӀа. Молла кхайкхича, гена долуш ду хьуна шайтӀа. ШайтӀа эккхалуш ду. Амма бакъ ду, хала дерг хӀун ду? Хьан дегӀ ду-кх, хьан са ду-кх. Хьо даима марза а велла, Ӏеса лела марза а велла, ахь лелийна хила йолуш Ӏесаллаш хьуна хьан дегӀо хьоьхуш хила йолуш йолу. Цундела ма дай, хьан дегӀаца долуш долу гӀазот доккху. Уггар чӀогӀа лаьрриг хьан дегӀаца долу гӀазот аьлла. Мархи баттахь шайтӀанаш дӀадихкина хьуна, Дала хьуна луш а ирко ю-кх, нохчийн маттахь аьлча, шанс, оьрсийн маттахь аьлча. И ирко ю хьуна мархи батта чохь, хьуна массо а агӀо гӀо ду, хьо хьан дегӀ эшийчхьана ваьлла. Амма дегӀ муха эшалуш ду? ДегӀ цхьана хӀуманца бен эшалуш дац, и хьан са. Ӏамал-Ӏибадат совваларций бен. Цундела ду хӀо мархи баттахьа ша кепара хьал. ХӀинца вай марха кхобуш хила волуш волу стагана, хӀара мархи бутт вайн беза а берш, хӀара беза буй хиъча, хӀо мархи баттахь АллахӀ Дала вайна къинхетам биний хиъча, вай марха кхабар дӀадоладелчийн цхьа доцца хьахор ду вай, цхьаболу нах бу вайна юкъахьа, марха лоцучу заманчохь Ӏуьйкъана гӀаттар ца гӀаттача шена атта хуьлу олий ца гӀоттуш нах бу. Ӏуьйкъана гӀаттарх. И Ӏуьйкъана гӀаттар доккха беркат ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «تسحروا فإن في السحور بركة», аьлла. Ӏуьйкъе е, Ӏуьйкъанехь беркат ду шуна аьлла. Шена езачул юула цо яам. Хи мел Ӏад тӀойла иза, амма Ӏуьйкъана гӀаттар. Ӏуьйкъана ца гӀаттаро зе деш ду. Хаза нехан санна чӀогӀа зе деш ду. Ӏуьйкъана гӀаттаро хаза нехан санна чӀогӀа пайда беш бу. Хьалхарниг, хьо Ӏуьйкъана гӀотта хилча, эхь хӀинццалц ден долуш Ӏуьйкъа ламаз дан герга ду ахь. Хьо Ӏуьйкъана гӀоттуш хилча, хьо Ӏуьйкъана ца гӀаьттича ахь дитар долу Ӏуьйра ламаз шен хенан дийр ду ахь. Вайна массарна а хаьа Ӏуьйра ламаз хийла вай муха дуьсуш ду. Вай Ӏуьйра ламаз вай набаро эша а дина дуьсуш ду вай дуьсучу хенахь. Вай денахь пхиъ молла кхойкхучу хенахьа, деа ламазехь цхьана кепара кхойкхуш ву молла, Ӏуьйра ламазехь ша кепара кхойкхуш ву. «الصلاة خير من النوم» аьлла тӀекхеташ ду Ӏуьйра ламазехь. И ламаз гӀоле ду хьуна набарел хьалагӀатта аьлла само еш. Аса набаро эшош ду вай, аса ламазан дукха хьолехь. Мархи баттахь вай ламаз деш ца хилча шен хенахь, мархи баттахь вай жамаӀатехь деш ца хилча ламаз, тӀаккха къа дац вай. Цундела иза Ӏуьйкъана гӀаттаро шен хенан ламаз дойту хьоьга, и ламаз дукха хьолехь жамаӀатехь дойту хьоьга, и ламаз дукха хьолехь маьждигехь дойту хьоьга Ӏуьйкъана гӀаттаро. Доккха беркат ду и цуьнан чохь. Аса Ӏуьйкъана гӀаттаро ахь кхаьллина йолу хӀумано хьан дегӀан кхин тӀе гӀора ло хьуна иза денахь марха кхаба. Верриге мукъа а вац, белхаш бан безаш бу, анди белхаш бан безаш нах бу, дегӀан гӀора деза, Ӏуьйкъана гӀаттар хьан дегӀан гӀора далар ду. Цул тӀаьхьа хьо Ӏуьйкъана гӀаттанчул тӀаьхьа хьо маьждиге веана, ахь маьждиге ламаз дича, хьо Ӏуьйкъана ца гӀаьттича, хьо цӀахь хир ма вара дукха хьолехь. Хьо маьждигехь ву хӀинца Ӏуьйкъана гӀаьттича дукха хьолехь. Хьо маьждигехь хилча, хьан йиш елахь нагахь санна ламаз динчул тӀаьхьа, малх хьалабаллалц тесбехь деш Ӏа хьо чохь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏумрат, хьаж дина санна ял хуьлу аьлла шул. Цул тӀаьхьа духьа ламаз ду ахь. Доккха хӀума ду, доккха ниӀмат ду иза Ӏуьйкъана гӀаттарехь. Цундела дукха хьолехьа иза Ӏуьйкъана гӀоттуш хила деза вай, и Ӏуьйкъана гӀаьттанчул тӀаьхьа долуш вай дагардина хила долуш долу хӀумаш, и кхочушдеш хила а деза вай. Цул тӀаьхьа вай марха кхобучу заман чохьа вай хьал хийцаделла хила дезаш хиларх тера, вай гай хьагдаларх тоьуш дац. Вай хӀокху чу хӀума кхуссуш ца хиларх кхачам бац. И дац вайгара лоьхуш дерг. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «من لم يدع قول الزور والعمل به والجهل فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه». Нагахь санна марха кхобуш хила волуш волу стага, цо вон хӀума, ирча хӀума, боьха хӀума, доьхха хӀума, Дела реза воцу хӀума цо охьадиллина дацахь, Цо гай мацара хьагвалар Далла оьшуш дац хьуна аьлла. Дела вай мацдала лууш ма ваций, Дела вай хьагдала лууш вац. Далла хаьа вай мацлуш, хьаглуш хилча, вайга дика хӀуманна тӀехь совдовлало вайга, вай дех эшало вайга. Цундела ду иза. Амма бакъду вай и мацлуш, хьаглуш, важа Ӏесалла вай дӀалелош хилча, оьгӀаздахаш вай у-у дӀаолуш хилча, вай гӀийбат деш хилча, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайн цхьаьна-цхьаьна дов деш, цуьнца дов ма де, ана саим аьлла ма аьлла вайга. Ай, хийцадала дезаш ду хьал мархин баттахь, стаг хьал хийцадала дезаш ду, шен марха дуй хууш, оцуьнан юьззина ял хьаэца езаш ю цо. Цул тӀаьхьа марха доссу заман чохь. Марха доссу заман чохь дукхахьолехьа, вай массара а марханаш кхобуш хилча, вайна хаа дезарг хӀун ду? Низам ду, суннат ду. Молла ма кхайкхина сиха марха дастар. Цхьаболчара и марха дастар дӀатоьтту. Марха дастар сихо ян езаш ю. «Ла язалу насу Ӏалал хайр ма Ӏаджжалул фитра». Адама дикан хиларехь, дика бохург цаьргахь хиларехь дӀахедар ма бац уьш, марха дастар цара сихо мел ю аьлла. Лацар даима тӀаьхьататта дезаш ду, молла кхайкхарна. Лацар мелла тӀаьхьататта дезаш. Дастар сихо ян езаш ю. Дастарехьа суннат хӀун ду? Хьо марха доссуш волу заман чохь Ӏадатехь даима Ӏелам нах деш дерг 5 минот марха даста йиссанчийнахь, кхин хьалхе шен карах далахь ду, и марха даста хан йиссанчийнахь доӀан чу волу иза. Ӏурр, доӀанаш до цо марха даста герга хилчийнахь, хӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «Инна лиллахи Ӏиндал ифтар утакъа», аьлла. АллахӀ Дела марха доссу заман чохь жоьжахати цӀарах хьалхабича дуккха нах бу шуна аьлла. Цундела гӀурр аьлла доӀанаш до цо, шена, шен беллачарна, шен могушаллина, шена мел лууш долу хӀуманна доӀанаш до цо. «Аллаху акбар» аьлла молла кхайкха ма кхайкхина, и молла кхайкхар царний, и молла кхайкхина ваьлла цуьнан тӀаьхьа ша олург ала аьлла, ша молла кхайкхина ваьлча, молла кхойкхушехь даста а мегаш ду марха. Молла кхойкхушехь ваъ даста а мегаш ду. Марха доссу заман чохь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, деш хилла долуш доӀа шена хаьа хьан нагахь санна. «Захаба зама ва бталатил Ӏурукъ ва сабатил аджр, иншааллахӀ», аьлла, деш долу доӀа хӀун долийла цо? Или шена лууш долу доӀа, доцца доӀа ву деш ша а, Пайхамар финикций, хиций, шуриций марха доссуш хилла. Оцу хӀуманаш царний нагахь санна суннатехь шега дасталахь доссу, ца дастахь а, къелоцур волуш хӀума дац, шена луучунций марха доссур ду цо. Марха а дестина ламаз дар. Марха а дестина ламаз дар, нагахь санна йиш елахь, я елахь, жима хӀума а кхаьллина ламаз дар. Хьажи цӀахь хиллачарна хаьа, мархи баттахьа, 5 минотана, гӀовво, хьажи цӀа мела доккха ду иза. Мела доккха ду иза, иза хьажи цӀахь за 5 минут куьленгаш гӀовво охьа а оьхкий, кӀезиг кхалла яа ма лой, юха молла ма кхайкхина, чехка жима хӀума а кхоллий, гӀурра и куьленгаш дӀа а йогӀий, ламаз до, тӀаккха юкъа и куьленгаш дӀа а яьржой, шайн марха доссуш Ӏа уьш. ХӀо вай дегӀана пайденна ду бах, сих шорта чу кхуссучилла, цхьа кӀеззиг чу а кхоьссина, ламаз дешшехь хан йолу, тӀаккха юха яам яар. И суннат хьаэца деза. Цул тӀаьхьа вай лело дезаш дерг, мархи баттахьа, «Ман фаттара саиман кана лаху мислу аджри саим». Марха дастийтина хила волуш волу стагана и марха кхаьбчина хуьлуш йолу ял хуьлуш ю. Вай сутара хила дезаш хила долуш долу хӀума ду, мархи баттахьа уггар чӀогӀа вай сутара долчареха, тагӀе марха дастийта, аьтту цуьнан балахь, йиш цуьнан елахь, мух мел кӀезиг хӀуманца дастийтина, цо кхаьбна долу мархи ял хуьлуш ю, а мархи ял мел йоккха ю. Дала йийцина а яц цуьнан ял. Дукха хӀуманна йолуш йийцина, мархиниг йийцина а яц. Цундела нахе марха а доссийча, «Шахру Рамазан аллази унзила фихил Къуръан», шен чохь Къуръан доьссина бутт бу хӀара. Уггар шорто еш Къуръан дешар ду хӀара мархи баттахь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шорто еш хилла мархи баттахь. Цуьнан тӀехь схьа мел бохуш болчара мархи баттахь Къуръан кхечу баттахь чул дукха доьшуш хилла. Мархи баттахь кхечу баттахь чул сагӀина дукха хӀума луш хилла. Мархи баттахьа кхечу баттахь ца динарг гечдеш хилла. Мархи баттахь къинтӀера бовлуш хилла. Мархи баттахь бохуш дагардеш долу диканаш шорта хьаэца дезаш ду вай. СагӀа далар, амма бакъ ду, вай хӀинца ма-аллара, оцу стагигахьа вай ламаз ца деш волу стаг хьахирий, и ламаз ца деш волу стаг санна ву шуна закат ца луш волу стаг. Закат дала барам даьхни яьӀна тӀехь да а долуш, и закат ца луш хила волуш волу стагера ламаз къобалдеш дац, марха къобалдеш дац, тӀаккха къа дац цуьнан. И закат хӀунда ца ло цо? Шен писалла ца ло цо иза. Ца далло цуьнга иза. Хьа, Дала делла ма дай цуьнан иза. Цундела и мукъа дина чохь доьзал валахь, йиш ваша далахь, шайн таг шайна вовзар ву массара, шайн таге ала йиш ю. И цуьнан мукъа дина, и цуьнан чохь долу, и писалла кагго езаш ю, юхо езаш ю, и закат далийта хьажа везаш ву. Къа ду и цу таге, а дуьнен чохь оццул къахьоьгуш хилча, оццул Дала бахам белча, и закат цуьнан даллуш ца хилча, стаг дакъаза волуш ма ву. Цундела мархи баттахь закат дала а деза, мархи баттахь марха кхаба а деза, сагӀина хӀума яла а еза, гергара нах марха доссучу хенахь Ӏелам наха боху, мискачу нахе марха дастийтар, лулахошка марха дастийтар, гергарчу нахе марха дастийтар. ЦӀа мукъане шен хӀусаме шен дехой, ненахой кхойкхуш, цӀа мукъане шен хӀусаме шен лулахь болу мел дукха хан яьлла, самаяьлла иза, шу яьлла хир ю-кх, аьтту агӀор лулахой, аьрру агӀор лулахой, хьалхарниг, тӀехьарниг, виъ лулахо са чу охьахий, са чохь яа ма яа, шорта хан яьлла-кх. Вайга яа баккха иза. Лулахо уггар чӀогӀа стаг ву и лулахо. Мархи баттахь цхьа де хӀуне харжа а хаьржина. Дала мукъалахь, хӀара мархи бутт беза буй хууш, хӀо чохь иштта яхка еш яц вай хан. ХӀо мархи баттахь адам чухула, тӀехула, доьналла ду, дац, стаг ву, вац гучувоккхуш мархи бутт бу хӀара. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь хутба деш заман чохь, иштта аьрру агӀо хьалаволуш кхо киртиг хилла цуьнан хутба деш хьалаволучу дийнахь. Амин, амин, амин олуш хьалаваьлла иза. Сахьабаш чохь массара а амин аьлла. Юххано сахьабаш хаьттина: «Я РасулаллахӀ, олуш хеза шу ма доцуш, амин ма бехи ахь», аьлла. Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Жабраил-малик деара шена. Ша цхьана киртиг тӀе ваьлча, цо элира шега, ша амин элира. ШолгӀа киртиг тӀе ваьлча, элира, ша амин элира бохуш, кхоъ дагардина цо, оцу кхаьннех цхьаъ ду. «من أدرك شهر رمضان فلم يغفر له فأبعده الله قل آمين فقلت آمين». Мархи бутт тӀе а беана, оцу мархи батта чохь АллахӀ Дала оццул шех къинхетам бина тӀеӀанийна долу беркаташ долушехь, оцу мархи батта чохь шен дегӀах Дала къинхетам бан бахьана ца лелийна хилла волчу къонахчунах Делан къинхетам хир бац, жоьжахати чу гӀур ву, дакъаза вер ву, амин ала аьлла, пайхамар амин аьлла. Хьовсал ша, мел кхерам болуш хьадис ду вайна. Инзар боккха кхерам болуш хьадис ду хӀара. Олуш дерг Жабраил-малик ду, амин олуш верг пайхамар ву. Мархи бутт тӀе а беана, хӀо мархи батта чохь шена гечдан бахьана ца дина хилла волчу къонахчунах Делан къинхетам хир бац бохуш аьлча. Дала вовшийн деза а дезаш, вовшийн ледарлонаш хьулъеш, дика хӀуманна тӀехь къа а хьоьгуш, дика Ӏамал-Ӏибадатца совдолчарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين. آمين.